थाजमान भी क्या पोक पलंग मन जाओ हाई बा हल लसिना गोरगो की ममा लुखराबी अदुदा मसानुपा गोरगो हो फुंगा वरी दे यावबा सोरारेन की कोना मना साब सगोल पाइबी फारुरगा मंगोन सिनो हाई खिबनी सगोल अदुबु नुमित तरे नि मनुंग फादुन पुरकलबदी मसानुपी थाजमान भी बो अवोंग चाउन तमदुना गोरगो दु लोंगनी हाई खिबनी मतमन लेप्तन सत्खिबना नोंगमा नोंगमा हौखिबना ngasi di numit tare ni haibadu sap san sure asum leptana hokiduna nong amuk ngan krabadi numit tare ni haibado amuk hen krani itai malukhrabi ngan bi gi masanu pa gorgo haibado marau sing aduk hak na leiba nupa na tramaleda ai na sagola pai bi pio haidana mama lukhrabi aduda था की बन में तरे नहीं है तो दी ngasi si shur ban hojik numitang ngasi phawda lukhrabi adu lak trabnina lakni haiba thajadre sana lupa sen puru hairabadi mi su katai dagino thirudana pujarak pangamidana kanana thaine gi han singi phunga wai de yawba sagola paiba du pi da ya de hairore mi na ma gi lang ban jaw haiba siwo ngaw ra bra hairangani madudani aina nang singbra khallaga singde pangi haribasi kabok lai iya ai ming ka su palladana support sajaini kalaktana mama nang ho laining thona isa ya phaba nongdam birak laga nang na sanging tauri bani haidana punama kai ga dauri upa masa luga nasanu pigasu masa na su mayana jare khulla pummana matik magol laiba nupani hainara basida thajidri ba se makoi baji tamangai rabani matik magol lai hainari badu karamba matik magol no le yeng de ya bro matik lairabadi sagola paiba pio hai singai dana ngai khone kabuk lai ai na si bu soira bra mapan de sagol no khom mi makhola matai ne nang buta de bro mama sagol no khong makhol ni hai ma ita hanjabi mangonda mulep leri du kari torbano para imung sang laga baji da sagola paibi purple hairu ro haibani nang na phana ba dum hairu haipa ai khoi dina khoi da leram lage thajman bi ita umungam ngai khoi ani sat khrage nang saurno na khoi na phana ba dum hai na horo sagol kanan puri en thirak labadi ai di loire he na koi baji ko una bangam loi sagon kona se nang nai ko ding loi ni yarani nang busak khang labani yang ki galina baji dina mi sagol si ubada adum ngau khrani thirak labu ju ain lo laga loire kaino hey tagorgo lao ne khoi ni chakrasi karinu man thajman mi da amuk nap chendna lai gris bo lao sa se habne na kubo du gi ma phinga duga nang soini bo sagol pailo har labdi kamdau ni lao sa se thajman bia ai na khoi ma ma da pau tam ngam jar roi be ma chalo a khoi da a khoi ma da hayala si cha pa khang ani ni sien khra ma le ne is
Mama, kabok lai masih di sagol ni ne. Sagol ang ubani ne. Ai ne sagol la pai bi pharu hai du da mama masana ai bo pang mi gum la dana sagol ang ubu phajaraba lai raga hek tamak puruk la bajani. Hey, natin hey. May mangala sida di sagol sidi othok na bu phajarami ne. Ma ubuda khong de ton phawa tu bu sungi ne. Masih dia sama sagol natre mama. Amarom da laining thaugi sagola paibi kona miron khangmada natana mirol ngang musngam liwani hawjik timagi mating magul la pumba langban jaw haiba ahalla sida khangal lage matabum masik mangan uthorak mai Amarom da langban jaw amasung kabuk lai matai manaw animak Gorgo ya seng matik magul du taseng na khanglak le masa nupi thajaman bibu gorgo de luhong duna thaja yon jaba phangba haibasidi macha nupi gi amadi makhoi gi munggi oina di yamna mak lai pharwani haina khal phajababu athoi babu tawbu ngamba matik magul haibasibu kalak mi horoi daba taibang na kana bu leibage mama hawjik ti makhoi mungna hai je non jarba ngai ba yadre ai khoi ani na hai jaruraga dabani isanu pi thajaman bibu gorgo haiba nupa macha asida thaja daba yadrabani nan thon ba yaba natre numit aphaba ma yenglaga awong tamdana chawna luhong birasi ai pele mama Amarom da thajaman bi amadi hansabi su ahalani adura ngang nelba pumnamak adu sangoi marum da lumduna tarammi Ikai bema laibok phabi hawjikti waru ngai leitre bema nungsi wai thungnarani ye sasi sagol kona ase kamdong thamgani tawba yaba yadaba tada gorgona haram masing ado tamrurasi kari kirurano asumna mamai thangdadi hansabi amasung thajaman bina ahalibo langban jawda akiba mata leitana gorgon taklamba matungin na sagol adu kamdauna loinagani haibadu chithaba leitana tamlamme sagol kona si mirol khangba paiba ngamba thainagi ahalsingi phunga wari de yawba sagol adu makni haiba tabada langban jawdi pungaw ngawkrai hai sasa sagol asigi matik magul asi nakhoi kanagi mafamdasu haidokpa yade taibang panasidi kalap kanjaw bayami section na bayade